un cable, una luz LED, una resistencia, un cable pequeñito y creo que ya dije la protoboard. Colocamos el conector de la batería y el conector de la batería tiene dos cables, el cable negro y el cable rojo, y todas van conectados al protoboard. El negro va conectado al negativo y el rojo va conectado al positivo. El rojo va conectado con el pin, con el interruptor de un pin. De ahí tenemos la LED y la resistencia y el cablecito. Ya. Colocamos el cable en el negativo y en el otro. El cable transmite la energía del negativo al otro, como si fuera un puente. Ya. La luz LED tiene dos lados, el positivo y el negativo. El negativo va conectado el negativo va conectado acá, en este de aquí, y el positivo va conectado acá. Conectamos la luz y luego conectamos la resistencia. La resistencia tiene que estar del lado de la luz LED y del lado del cable. Ahora el motor. Para el motor se necesitan dos cables de estos y no importa cómo se conecte el motor, o sea, se puede conectar de cualquier lado el cable, pero de la parte de acá sí se tiene que conectar al positivo y el otro al negativo. Es más o menos así. Así, y este de acá se conecta al negativo. Y el otro se conecta al positivo. Ya, así. Y de ahí, solo con el pin se enciende. Y se van a prender las luces y el motor. Y yo hice un ventilador, pero pueden hacer cualquier cosa. Gracias.